akan bikin video tutorial cara membuat squishy. Oke, yang pertama kalian butuh bahan spons, yang kedua double tip, yang ketiga spidol warna-warni, yang keempat gunting. Oke, let's get started. Yang pertama kita bentuk ininya, pola sponsnya dulu. Kita bentuk karena aku mau buat semangka, squishy semangka, jadi aku bentuk semangka. Oke, kita bentuk dulu ya. Aku ini sebaiknya kalian buat polanya dulu biar pas. Ini udah aku buat, terus kita gunting. Kita gunting ya, kita gunting. Maaf kalau ada suara-suara apa gitu. Kita rapiin gitu guntingannya biar rapi. Kita rapiin ini pinggirnya. Dan di sini lagi hujan guys, jadinya ya gitu. Dan aku di rumah sendiri, tadi habis pulang ngaji gitu, ditinggal sama nenek, kakek, terus ibu sama bapak aku ditinggal melayat gitu. Kita potong dan rapiin. Oke, jadi aku di rumah sendirian, gerbang dikunci, semua dikunci. Oke, kalau udah rapi, ini kalau udah rapi, maju ya. Udah rapi, kita, aduh ini belum rapi banget sih, kita rapiin aja lagi ya. Kita rapiin dulu supaya rapi. Kalau udah rapi, kita kasih double tip. Kita double tipin dulu ya. Aku double tipin dulu sampai merata. Ini aku udah double tipin pinggirnya, sekarang aku double tipin tengahnya gitu biar rata, terus bisa slow. Aku buatnya kecil karena kayak aku beli sponnya itu kecil di warung gitu, dan tinggal yang kecil kayak gini guys, yang besarnya habis. Dan kalau mau yang besar harus ke warung di kampung sebelah gitu, tapi jauh, lumayan jauh. Kita double tipin tengahnya, ini yang masih kosong tuh. Double tipinnya sampai ketutup semua ya guys, sampai ketutup semua biar slow dan anginnya keluarnya biar sedikit. Double tipin. Oke guys, ini udah aku double tipin merata gitu. Dan maaf banget tadi aku lupa nyebutin satu bahan yang aku lupain. Ini aku tisu, dan aku lupa banget buat nyebutin bahan ini karena aku baru ambil juga dari ruang tamu dan aku lupa banget. So sorry ya guys. Sekarang kita ini dulu, kita biar nempel banget gitu ini. Biar nempel banget. Maaf kalau ada suara apa gitu. Kita habis kita udah kayak
kan bisa. Terus kita taruh di kayak meja, tapi aku ini di kasur. Ini tempelin di tisu, kita tempelin ya, dirata. Harus hati-hati, jangan sampai ada yang kayak ya tusuk-tusuk gitu. Aduh. Kita tempelin di atasnya. Tempelinnya hati-hati ya guys, nanti kalau nggak pas malah gimana gitu. Hati-hati. Ini udah jadi, tapi nggak terlalu soft. Biasanya aku juga buat gitu kalau belum aku kasih spidol warna-warni, belum soft. Kapan-kapan aku buat video kayak koleksi squishy homemade aku. Kita ini loh, ratain, tempelin dulu, terus kita gunting deh tisu yang sebelah sini, digunting ya guys. Kepotong. Aku double checking dulu ya, ini dihilangin gitu sampai bentuk squishy. Bentar ya guys, tuh ini udah aku singkirin tuh. Ini sebaiknya dibersihin dulu tuh. Kayak gini dipotong-potong aja biar rata terus bagus. Tuh udah jadi deh, tinggal aku warnain pakai spidol. Aku mau buat sininya dulu, digaris dulu, ininya jangan dibuang ya, oke? Manfaatin lagi, oke? Ya nggak pas guys, ya nggak apa-apa deh, kita bisa kasih tuh. Nggak pas nggak apa-apa, nanti kita bisa warnain di sini. Kita bisa warnain, aku warnain dulu ya. Ini aku udah warnain merata. Biar tangan kalian nggak hijau, kalian lapisin tadi tisu bekas yang buat lapisin ini, biar tangannya nggak kena warna hijau, karena biasanya kalau bahannya spidol itu susah di ini. Kita warnain merah ya, merah. Bentar. Kalau udah kalian kasih yang merah ini, tinggal kalian kasih titik-titiknya. Sorry banget karena kemarin aku keburu pergi gitu guys, kan di rumah sepi, terus aku pergi gitu, jadinya aku cepet-cepet dan aku langsung buat ini. Maaf banget ya, kalian tinggal buat titik-titiknya ini aja kok. Udah jadi dah semangka. Pertama kan warnanya hijau digaris, terus kan merah. Sudah diwarnain merah, kalian kasih titik-titik, oke? Kalau kalian suka jangan lupa like dan subscribe ya, jangan lupa komen juga, oke? Subscribe itu gratis, oke? Dah, terima kasih yang sudah menonton video aku dan yang udah subscribe dan udah like, oke? Jangan lupa subscribe ya. Bye.